mancing guys di tambak ngeraci. Aduh, ini guys. Oh, ini mancing di tambak ngeraci. Aduh, ikannya kok ikan apa nih guys? Dapat ikan. Loh, mujair bro, mujair. Tuh, mujair. Nah, lumayan. Dapat mujair. Agak sepi bro, agak sepi. Coba lagi. Isi dulu. Isi pakai apa nih? Pakai setriku. Nah, latihan ini baru latihan. Mantap. Buat masak di dapur, malah untuk mancing. Ya apa, penting happy. Oke, pasang. Semoga dapat ikan lagi guys. Kok enggak mau? Oke. Panas sekali di sini guys. Area ini mentok dengan laut guys. Tuh pohon mangrove tuh di sana itu. Saya mancing di sini aja. Saya berlindung di bawah pohon. Panas sekali. Baru dapat ikan satu. Agaknya sepi nih guys. Oh, gak ada tanda-tanda. Anginnya keras sekali.
Iya, Ut, sepi, Ut. Ut. Dapat satu tidak terekam. Pasang lagi, nggak ada ikan. Aduh. Tidak ada ikan yang datang. Airnya ada busanya, Kak. Banyak sekali nih. Banyak busa. Sulit sekali ikannya didapat. Sepi ya. Aku siji lho, Ut. Tok siji. Mujeri saya ora blana. Iki nang ngisorku. Yakin ah. Tenan ah. Ternyata tidak ada imbuhnya. Pindah iki, pindah.